June 5, 2025, ang malakas na kulay ay ang una, pulang natural. Pangalawa, pulang basag na walang bandila. Pangatlo, pulang sunog na mga white legs. At pulang basag na may bandila or dalasupi. Pang-apat, puti. Pang-lima, binabai. Pang-anim, pumpkin. Pang-pito, lambuhon or dark gray. Pang-walo, malatuba. Pang-siyam, bangkas or sinibalang. Pang-sampo, kabilyada or gold na mga white legs at yellow legs. Ang mahinang kulay: una, kabilyada or gold na mga dark legs at blue legs. Pangalawa, pulang mayahin. Pangatlo, pulang sunog na mga dark legs. Pang-apat, kanawayon. Pang-lima, talisayin. Pang-anim, bakiki. Pang-pito, balaw or dome. Pang-walo, white gold. Pang-siyam, alimbuyugin. Pang-sampo, abuhin. Pang-labing-isa, prospect. Feather top scorer, pulang natural. 20, pulang basag na walang bantila. 20, pulang sunog na mga white legs. 20, puti. 18, pulang basag na may bandila or dalasupi. 18, binabai. 18, pumpkin. 17, lambuhon or dark gray. 17, malatuba. 15, bangkas or sinibalang. 14, kabilyada or gold na mga white legs at yellow legs. 12, kabilyada or gold na mga dark legs at blue legs. 0, pulang mayahin. 2, pulang sunog na mga dark legs at blue legs. 2, kanawayon. 4, talisayin. 6, bakiki. 6, balaw or dome. 6, white gold. 8, alimbuyugin. 9, abuhin. 10, prospect. 10, legs top scorer, yellow legs. 12, white legs. 14, blue legs. 8, green legs. 10, black legs. 8,